is a pain in the apps. My files are in this app. My chat's in this app.
Ala nang masuk mahita, jongjong mahita sa luhut na. Sadarion, Kamis 25 Desember 2025, Ima matani sude pesta lasni rohata, mardingot ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus. Marpungudo sude akan naporsea, maka mauliatehon balgani asini rohani debata, nama nongos anak nana sasadai, gabe haluaon ni sadok manusia. Alani jongjong dohami parhalado ni huriata, pasahaton selamat ari Natal ma dihamu saluhutna, didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot olong ni rohani debata mata, dohot parsaoran ni tondi porbadia ma hamu saluhutna, harion roh disaleleng ni lelengna. Maka lason ari nauli ari paningotan hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus sadarion, marsi horasan jala masih jalangan mahita di ingana tabe di bagasan dame dohot lasti roha diringi song leader. Diringi ende song leader.
nunga kadonga saha porsiaon di bagasang goari Tuhata Yesus Kristus nunga ro Jesus mangaleo kagogo tusude pangisi ni portibion. Tapasangap jala taulop pemadebata, marhite-hite puji-pujian, marede mahita. Hite-hite goarni debata ama, doho goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goarito di parbadia, na tumopalangi doho tanoon. Nunga tubu dihita sada poso-poso, dileo tuhita sada anak, papetua barana dosogo tarajaon, jalabainon na goarra, si partahi halongangan, si ulubalang ni debata, ama saliling ni delinga, raja ni hadameon, edeho may denay baru di Jehovah, edeho ma Jehovah, ale sa doktanon, pajojor hamu maritonga-tonga niya kasipilibegu, hamu liaon nai, di tonga-tonga ni saluhu bangso, halongangan ak kanabinain nai, marsoba mahamu tu Jehovah, marpahean na marhaduhuan, akahitir mahamu, maradopon ibana, ale isini sadok tanon, haleluya. Haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale debata amanamina di Banua Gijang, puji-pujian, hasangapo doho hamuliateon, husob bahok kami tuho, marningo sileo-leo muna belgai, tuhami jol mana di pardangolanon, imanakmu, Yesus Kristus, nasi nurumisia Banua Gijang, ala ni hami, gabe na dangol lo ibana, jalana pogos, pola tubu ibana di bara ni pinaha di Betlehem, asa mamora hami, sai rajai, jala togu-togu mahami, marhite-hite todim, asa lapuidahami, godang ngiholong ngiroham, na pinapatar ni anakmi. Amen. Marede mahita. Tangihok kamu mapatik ni debata, natar surat di buku Rom, bidu 12 ayat sada, songonom madidok. Nahuapoi mahamu alia kadongan, marhite-hite asini rohani debata, pasahat tamu madaging muna, bae pelian na mangoru, nabadia, nahinalomohon ni debata, ima hadaulaton ni namarroha, ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata lau mangulaho patik ngai.
marede mahita. Di pesta parningota katutubu ni Tuhata Yesus Kristus sadarion, tamata salukube rohata, asasorak si paluai di bagasang ngoluta. Di hamua kaparopuan, di dok hatani debataro, ia akaparopuan, di parangehom mahatomanon, hapormanon, makarikoti ulaon na dibagas, mar basa-basa, mar uduk ngiroha, maradopon hamulian nabi, asauna konaisak katani debata, boha, nunga mangolu hodisi. Ave Emmanuel, seorang mahori guru nami, Cesar nami, asima roham. Di hamua kabawa, di dok hatani debatado, unang mangiburuho, di bawah pangarupa, jalaunak paihutihu dalanna nanggosada, ayotik goguna ni napabusiho daging, alai tu saluhu nado hasea hadaulatoni ai hangoluan nuaeng naksogo di bagabagahon boha nunga mangolu hodisi.
Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar parasi jara partaluk miroha jalan abasar roho sai marpangulahi maroham midahami dibaini sai sesa masudi dosanami dangadong nahu pangasahok kami dukkon nasi ni roham hati goran na pinatu pani anak mudo nahu pangasahok kami tujolom dibaini pasonang jala apuli mahami akan hinokko mi Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Songonodo pakaolongi ni debata di Portibion. Pola do anak nga nasasaday di Leon. Asa unang mago ganup na porsea di Ibana. Asa hanguluan na salileng-ilileng nga di Ibana. Hasa nga poma di debata na di Gijang. Marede mahita. Ni debata turpuk ni pesta Natalon imana tersurat di buku ni panurirang Sakarya bidusia mamuka maisian ayat sia dohot 10 songonoma didok Maria ia situtu mahoale boru Sion marolopolo mahoale boru Jerusalem idama naro marajam tumopopto partigo ribana jala si parmonang nasere borohana jala marsihudul di halode doho dianak ni halode inaina ima sahakna martua do akan atumangi hokata ni debata jalan nau peopsa marede mahita.
saha tindakon maha porsiao tai, songon nahina tindakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au persea di dewata Jehovah, ido ama pargogo na sohatudusan, natumo palan. Au persea di Yesus Kristus, anak ni dewata Jehovah na sasadai, imana tinubon si Maria, nagabe-gabe siaton di perbadia, adorak sohabubuan, ido tuhata na tumaon na bernet, di panghuman selatus, nama tetarpaza loibana di hau pinor silang, na tua-tua nuatoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, la hundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatudusani, di sima ibana pa mamulak sogo tutanon, manguhumi halat na mangol dohot na mate. Au porsea di todi parbadia, jaladoksa da huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot di hasan dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangol sogo daging halak naung mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Tabigema kor agape.
Sunggul-sunggul di pestata sadarion. Hari Jumat tanggal 26 Desember manang marsugut. Ima pesta Natal paduahon. Patupaon ni huria do parmingguon. Rap doho Natal amaina ni huriata. Masuk pukul 10 manang jam ono botari bahasa Batak. Songonima sunggul-sunggul di pestata sadarion. Nuaik tabigima kor maranata. Dina maredde hita laos tapapungu mapelean sada a dohot sadadi. Maredde mahita.
si marohani awak Tuhaki sejauh mata biang nangekeki sungguh si Maria inana mertuai baik nang mertua Allah harorobi oh Tuhaki. Endene seruan parti surgawi ini gini permohon teladani nunggah tubuh Raja Kristus si paluai ihu tabib biak dimarahi oh Tuhaki.
debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom horas madita salutna. Selamat Natal. Hatani debata di pesta Natal na parjoloon nienet sian buku Evangelium Lukas bidu 2 mamukamai sian ayat sada satro di ayat pitu didok songonon dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus ikon suratan nasa jolma di gom-gomanna pamilangon parjolo mai uju di gom-gomi si Kirenius tano Siria jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana borhat ma nang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakok tuluat Judea tuhuta ni si Daud namargoar Bethlehem alasian poparan jala marga ni si Daud ibana pasuraton dirina rabdot si Maria oroanai naung gabe-gabean jadi dina di sini nasida gokma ari ni hanguluanna ditubuhon ma anak buha bajuna diborhos ma dipeakon ma tu bagasan panggagatan ala soadong inganan na asing di parmianan nasida ido sahatna jalan agabe topik manang tema di mingguta manang di ulauta di pesta parjolo Natalon ima hatu tubuh ni Yesus simple do hatu tubuh ni Yesus ahado lapatani tumobi ma di ngoluta di tikita nuaingon hurian itu hatta amanami inanami dotamu akadongan nahina holongan di bagasan Kristus adong sahalak pandita berimajinasi maranganangan menonton pertandingan golf antara Yesus dot Petrus jadi dina mar eksibisi nasida parjolo ma giliran Petrus memukul bola golf ternyata holan 3 hari do meleset gabe gagal jadi giliran Yesus memukul bola golf dipukul ibana do alai tibok patibohu sampai seperti mau ke langit. Jadi ketika bola itu terbang tinggi jauh dari sasaran, roh nama burung elang menangkap bola itu dan dibawa jauh lagi ke arah timur padahal lubang golf di arah utara. Ketika elang ini membawa bola ke arah timur, datang seorang pemburu menembak elang itu walaupun tidak kena, tapi elang itu kaget. Bolanya terlepas dari kakinya. Mau jatuh ke suatu hutan, tahu-tahu lompat seekor kelinci, menangkap bola itu, membawa lari ke arah selatan. Gak jauh dari situ, tiba-tiba datang seekor harimau, menakut-nakuti kelinci itu, bahkan diterkam. Lalu harimau ini membawa kelinci yang bawa bola itu ke arah barat. Dan di barat harimau itu takut lagi ketemu pemburu. Lalu dia melepaskan kelinci itu dan kelinci itu segera lari sambil melepaskan bola itu masuk ke lubang di utara. Lalu Yesus menang. Ternyata pukulan bolanya yang melenceng ke atas itu bisa masuk ke lubang golf yang ada di utara itu. Petrus pun berkata, dasar Tuhan, suka-sukanya dia mengatur bola itu. Maksud ni imajinasion manginang takas do digobar kondisi kuaso ni debata mamake sudena adong di portibion asa saut stahi sakap ni rohana asa saut baga-bagana ima taringo tu hatu tubuh ni mesiasi sudedo dipake sadar manang so sadar elang harimau pemburu juga kelinci dipakai Tuhan asa saut
sakapna. Songoni nama peristiwa hatutubu ni tuata Yesus. Naso sadar do si Kaisar Agustus dipakai Tuhan lau mambayan sensus. Asa mulak tuhuta sude aka ya halak Yahudi nadong di gom-gomanna. Molodangi tentu sepertinya tidak berhasil. Jadi sadar manang so sadar. Padahal tujuan ni Kaisar Agustus mambayan sensus si songoni laho pasangapun diri nado, laho mempertahankan jabatan nado secara politik, ada dipakai Tuhan do. Gabe ikon lao nama si Joseph dot si Maria. Padahal halak Nazaret tu nasida, jala di Nazaret tu jabu nasida, di Nazaret tu karijo nasida. Si Joseph tukang kayu, kerja di Nazaret. Alaikon mulak nasida tu bonani pinasana. Jadi di ayat 4 takas to di doktison ikon borhat nang si Joseph. Si Joseph dot si Maria pedang sadar. Ikon mulak tu huta asa saut tubuh nama di Bethlehem poso-posoi. Songon nasi nurirakon panurirang Mika. Hai Bethlehem Efrata, engkau yang terkecil di antara kaum-kaum Yehuda, daripadamulah akan bangkit seorang raja. Ikon di Bethlehem do, Yesus tubuh. Nunga ditotuhon ingananna. Manang songon dia PAK jolma di Portibion, coba-coba menghalangi menghambat, ala ikon saut dui. Hobar tu sakap ni debata. Di dok bison nakok tu luat Judea tu hutan isi Daud namar guar Bethlehem. Inganan hatu tubuh ni tuata Yesus sudah ditetapkan ikon di Bethlehem, tidak bisa berubah. Dan memakai sensus yang Kaisar Agustus sahut dui. Jadi dot lapatan di son dipakai debatado parngoluon ni jolma, pardalanan ni ngoluna sejarah pe. Jadi atu tubuh di tuata Yesus bukan ya peristiwa yang ya sekedar ajaib naso nyatusan di jolma. Ikon nyatusan nasida do. Terbukti doi. Hobar tu sejarah. Jala memang terbukti do, tercatat dalam sejarah. Hea memang salah Kaisar namar guar Kaisar Agustus on mambayan sensus nasongoni. Di dok dison pamilangon parjolo. Sebelumnya tidak ada sensus nasongonon. Ima na parjolo dipakai debatado ganup jolma, ganup padalanan ni jolma sejarah lao pasauton lomo ni rohana. Na paduan dapotita dison peranan ni si Joseph dot si Maria. Ikon uduk do nasida madalaton sude nagabe sakap ni debata dison marhite-hite sensus penduduki. Ikon lao nasida, ikon borhat nama nasida. Nang pe tentu taboto do. Usia kandungan dari si Maria ini sudah memasuki tahap ya kritis. Padahal ikon mardalani nasida, sian Nazaret to Bethlehem, sian utara ke selatan. Nazaret di utara, daerah Galilea. Bethlehem di selatan, daerah Yudea. Kira 120 km dui. Dan ngadong mobil. Paling tidak ya marunta nama, manang mardalan pat. Hamil tua, jalan sebegitu jauh. Ini luar biasa. Melodang debata nama nampuna sakapi yang punya rencana, nggak mungkin ini terjadi. Coba bayangkan kita lah perjalanan dari Galilea ke Yudea, dari Nazaret ke Bethlehem 120 km dengan kondisi topografi di Kanaan atau Palestina nasongoni luar biasa. Itu adalah padang gurun. Kalau malam kedinginan, kalau siang kepanasan.
penderitaan doi. Alai ikon lao asa saut salinai rencana nitu hata rencana haluaoni. Didok dison takasdo lao nasida tu Bethlehem pasuraton dirina rapdot si Maria orwanai nahong gabe-gabean. Dui muse di ayat onom jadi dina di sini nasida gokma ari ni hangoluan. Ikon tubuh nama dak dadaki. Alai, on nama bagian na patoluhon. Luar biasa, ujui. Alani sensusi godang do halak na mulak tuhuta kan. Alai dang adong be ingana nasida, dang adong be jabu nasida, na tua-tua nasida pe nga marlawan. Jadi bohama mulak tuhuta dang adong jabu. Ya ikon tinggal di hotel mah. Hamisa diri pe. Mulak tuh hutan nama saya di Tubalige terpaksa nginap di hotel. Padahal kampung kami di situ dekat situ. Nah itulah. Alai dison ngagok sude aka inganan. Di ayat itu didok dumobima di kalimat naparpudi buasa tubuh dak danaki buha bajuna di borhos di peakon tu bagasan panggagatan ala soadong inganan na asing di parmianan nasida. Nggak ada lagi tempat. Semua sudah terisi penuh. Bukan berarti Yusuf orang miskin. Tidak. Yusuf bisa sewa tempat. Tapi nggak ada lagi tempat. Mau gimana? Tidak ada yang mau mengalah. Walaupun tahu Maria sedang hamil tua dan mau melahirkan, nggak peduli orang-orang pada waktu itu. Sudah check in, sudah bayar, ngapain? Masing-masing mengamankan dirinya sendiri, masing-masing menyelamatkan dirinya sendiri. Tidak peduli terhadap pasangan suami istri. Ketika istrinya sedang hamil tua dan akan melahirkan, ya terpaksalah. Ikon tubuh anak buah baju ni si Josepon di barani Bethlehemi. On nama 3 hal 3 peristiwa on nama nagabe renungan di hitam. Berapa kali kita merayakan Natal di ngulu tahun? Yang berumur 50 tahun mungkin sudah 50 kali merayakan Natal. Yang berumur 60 tahun sudah 60 kali merayakan Natal. Sudah biasa. Ceritanya itu juga nya. Holani. Nang na asing. Yesus na tubuh di barak Bethlehem. Aladang ngadong parmianan tu nasida. Holani nama kan. Bohado dihita. Apakah kita sudah mulai merasa bosan karena sudah biasa mendengarkan berita Natal di ngolu tahun. Gabe tentu lama kelamaan dak peduli hita riakana masa di ngolu tahun. Dumo bima dinaro Tuhani tubuh manang roh hadir di ngolu taganup. Onna masih pahusor-husoro ni rohatta. Kalau sampai ada di antara kita yang sudah mulai bosan merayakan Natal, sudah mulai jenuh, pertanyaan dui, tohodo nunga dijalo dihanguluhon hatu tubuh ni tuhata Yesus di ngoluna manakolan barita sajodo. Barita lasni rohat nina dogan. Manang holan carita, manang holan hata dui. Satu tikion sadar manang so sadar pehita. Tentu ikon manat nama hita. Jangan-jangan dangadong dope, dangadong be. Inganan, parmianan, na tubuh Yesus di ngoluta ganup.
sude roha taon, sude pikira taon, nungagok, mamikirhon, mengkhawatirkan, mempergumulkan, sude akan masa di ngulu taon. Dan ngadong be tempat inganan roh Yesus tungguluta ngagok tolema di luar mahamu Yesus. Kalau sampai seperti ini amangina manat nama hita basa-basi do HP merayakan Natal salilingon, ternyata Yesus dibiarkan di luar diri kita, bukan di dalam diri kita. Tanda, ciri khas Yesus yang hadir, yang lahir di dalam diri kita, menguasai hidup kita ima. Tentu adong perubahan, transformasi guarda. Ay di guari induk ni huriata do orientasi ni taonon transformasi. Mau dipakai tahun transformasi lapatana ikon adong nama perubahan. Ikon adong nama paimbaruon. Saliling dang adong perubahan paimbaruon, dang marlapatan nih. Ya gitu-gitu aja lah terus. Songonina jolo, songonina manuaeng. Gak ada perubahan. Merayakan Natal, sian tahun tu tahun, holan pajojorhon na, marliturgi, olanina mak. Dang adong perubahan, dang adong pembaharuan. Kita mah manibangi. Roh Yesus, tubuh Yesus, sasitongna mambuan perubahan do. Perubahan ni dok dison, sian hagolapon, gabe hatiuron nama ngoluta. Sian hatahuton, gabe habaranion nama ngoluta. Ima lapatani hatu tubuh ni Yesus. Unang mulak-mulak tubuh di hita. Unang mardalan di tempat hita. Ikon maju nama hita. Tujol. Lam tu majuna, lam tu degan. Amin. Martang yang maita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan. Amanami na usombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siop kopami. Tutu huhapor siaihami do. Yesus na tubui, Yesus Tuhan do. Mangulu di tonga-tonga ningulu nami. Jala terbukti doi di bagasan sejarah. Daholan angan-angan. Daholan hata sabing. Pambainan ni debatado. Namambayan perubahan. Di ngolu ni aka na porsean. Nang dihami saluhutna. Perubahan sian hata huton. Gabe barani namahami. Rotu jolom ale Tuhan. Mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Sian hagolapon tu hati uron. Asa mangulu hami tongdo di bagasan hati uroni. Di ida sude jolma, di ida sude akadongan. Songon dia do panindangyo nami taringo tuho. Tutu nunga tubuh ho ale Tuhan. Nang pe peristiwa sejarah naung salpu. Ale saya terus nama di pai baru. Saya terus nama bertransformasi di ngulu nami. Alani ali Tuhan pargogoi mahami. Asa lapatani hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Dakea mago sian ngulu nami. Dumobi ma mambuan dame, mambuan holong masih haholongan. Mambuan perubahan lam tu majuna, lam tu deganna. Tuhodo pasat nami diri nami ali Tuhan ganup. Aka ama, aka ina, sudena posobulu, remaja, dot dak danak, jug, nang songoni aka lansia, asa margogo hami, mamuji pasangapon guarmu nabadiai, leon madihami hiras ni roha, hagogoon, haipason, asa siani, boy hami marulup olop, saya terus mamuji
pasangapon guarmu na badiai. Tuhodo pasatami tangiang pangido namion. Holan mengasaun guarnya anakmu. Yesus Kristus Tuhan siap kau pahami. Martangia kami tuho. Amin. Tapasahat mapeliatan napaduahon do tupakta tu panitia Natal hut mata hindehon buku ende nomor 602. Tuhan
Borhat mahamutu ngolu siapari, gok dame maroham, jalaboan ma dame tu keluargamu nabe, nang tu saluhut jolma di humaliang nguna. Baritahon madame tu saluhut na tinopa ni debata. Saya dipargogoy debata maam. Ale Tuhan, saya pargogoi mahami, asa unang mabiar laho mamboan dame tu saluhut na tinopam. Ale debata amanami na di Banua Ginjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nileon mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo may gabe uap na ucus ti jolom. Pasu-pasu may jalaramuti. Asa uparhasyang hami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondib. Asalam utadahami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata na toktong, naso marmula, naso marpasohotan. Upuji hami maho, ala saut sudetahim naung sinakapmu, adorang so marojahat dope hasianganon, dang tarabat siboli sakapmu, dang sudat tahim nabadiai, dibahen dosa nami, ala ni holong ni roham nabalga, naso hadodoadi, dibayeni, mau liate marohanami tuho, ala naung saut sakapmu, ima parsurum di anakmu, gabe si palua, jala si pangolu di hami. Asa malua hami sian dosa, hamatean dot sian uhum, jala matsohot ami mangulahon dosa. Ope saya asi maroham di hami, togihon mahami tu anakmu, saya bain mahami gabe si luam tus ibana, asa upani halo jaon na hami, ala na tinaonmu, tinaon na berneti, dohot angaluton ngopkop hami, asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Saya sungguli mahuriam sadarion, asa diingot habal gaonmu dohot aroroni anakmu gabe jolma, laho pangoluhon hami pardosa. Saya sungguli ma akaparhlado di huriam, mamaritahon barita nauli itu saluhut halak, naung patar hasangaponmu, jala naung jupang dame dohot asonangan. Saya lehon mapitu naukap tu halakna sotu madaho dohot tu parugamu na asing. Asarona sida mangoloi Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rajai ma saluhut panggom-gomi dot akasuruanna. Asa diboto nasida naung di leon ho raja. Jala Tuhan na sumurungi. Rodi saleling nilelengna. Saya lehon gogo tuaka na di bagasan panguncunan. Apuli akan namarsak, jala palua akan natargogot. Saya tatap, jala odingi akan napinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Saya dongani, jala pasu-pasu hami sude, akan nama godang, rodi dakdanak, di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Ginjang, saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Adonai, Haraja.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Mangulon majohita satokin hira 5 menit asa boy mangarade tu ulaon nabadia. Jangan Pak. Doain aja. Iya. Gantian. Satu dua, si. Cek, satu dua.
Dihamu amanami nanami sadama roha doho pikirata madoho ti ulaw na badia na naik patupaw ni huriata di bagasat tikion. Alani dihamu amanami nanami tabuat bema hudulata mulata macarata mare de mahita. Saya biasa manggung. Jesus nama morsan dosa ni bordion panguluhani. Jesus nama morsan dosa ni bordion Jesus namorsan dosa ni bordion say pasonang amin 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 amin. Dame ni debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima mga ramoti ate-ate doho rohamuna. Marhite-hite Kristus Jesus. Amen martangyang mahita. Ale tuha debata para si roha na sumurung. Amanami na di banwagidjang. Asi roham. Topo mahami na pungudison. Adoraku pangakami parpadanan na badiyay. Leo mato di porbadia tugano pami. Asa ditubuh kaporsyaw na mangolu di hami. Asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokopami pargogoi mahami maswada hodiri nami asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuh kaporsyaon na mangului sai taiti marohanami asa lamalungu kami tuban wagijang asa say masihol hami pai maimahok karoro ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen. Hita kana pinarhamaol ni debata, itasakap nuang mangato perpadanan na badiyay. Di ba ini tatibang majumulo manang natau hita marulaw na badiya, asauna konaw humanangis siyak kitaon, ay holandaw du roha, jala naman ol soli rohana, ala ni pabaynan na nasoture, jala naman opoti dosana, jalan porsea di hasan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tau mangato perpadan na badiyay alaya kanadoho marulaw na badiya unang bedioloy sibolis unang bedidak dati mardosa tuk padaw hamu marohamu na siyani tunggo tapok kamu mahosom doho lateni roha alay paingotingotamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate jalamula mangolu humokopamu asa tau hamu mangato parpadanan na badiyay di bayani tatakasi majolo rohatabi jala alusi hamu manahusukutono tuhamu rimmahita jongjong di parhatutu rohab bohalak pardo sa hosya katutubum dohot alani pangalaw sim di patik ni debata molo di parhatutu roham dokma olo namarsak goroham alani dosami jala di pangidoroham nang malua honuaik siad dosam molo songoni roham dokma olo di parhatutu rohab bonaung ro Tuhan Yesus tutano pangoluho pardosa ibana naung mate doho mula mangolu humokopo mamorsa jalamane sadosa molo songoni di parhatutu roham dokma olo olo doho manggotapo siya roham lateni roha doho tosomi roha aku mi olo doho mardengga doho talak na mangarsahiho jalana olo doho mane sadosa ni dongamu
Songon na pinangido ni roham, sesaw ni debata sudi dosam, molo songon ni roham, dokma olo. Atong tapaudu be marohata, jala tatopoti masude dosata, ihutok kamu matangyangod di bagasa roham nabi, martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa godang gohami, ay jojo tulaw si hami patimu, tamado honau hummu hami, nuang doho sogot, molo balasono mutuhami hobar tu pabahenan nami, alayala ni godang yasi ni roham, dohot tolong ni roham, dohot ala ni anak mutuhan Yesus Kristus, naung ni lehomo humokopami, ala ni uban na hupami mangido tuho, asi maroham dihami, sai jalo mahami, sai se sama sudido sanami, jalaleo to di parbadia tuhami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, doho mangulahon na ho Bartolomo ni roham, saliling di tanodo pehami. Amen. Atong hamua ka naman opoti dosa muna, jala na mauas diasi ni rohani debata, sa isaha matuhamuna hinaporsiamuna, mga sahok kata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu, pos marohamuna, nunga sesa saluhu dosa muna, marhite-hite goar ni debata ama, anak dohot todi parbadia. Amen. Alia manami na di banuagijang, sai pinarbadia magoarmu, sai ro maharajaumu, sai sau malomoni roham di banua tongau songon na di banuagijang, leo matuhami sadari okangolua siapari, sesama dosa nami, songo panesanami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay honap punarajaon, do taugun, rodi hasang apos saliling-ililing nga. Amen. Hudul mahamu marede mahita. Oh Jesus, Ihau na binarsin, rohong tutong daulan, ng ujung mo terhilang, pangulang mo sa amin, bitanhan dosa namin, nasirahang oh Jesus. Atong tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus, lao padiriho parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginay ujutarje heibana. Didok mamauliate. Dung di ponggoli majipalia matua kasisiana. Huhu madidok. Jalo hamu majala pangamma. Dadiku doi nanileo tuhamate aku mau kopamu. Baik kamu masongoni baik parningotamu na diau. Jala duksun na sida mangat dibuat mapanginumani. Didok mamauliate, dungi di ponggoli mai, jala didok majalo hamu masude hamu manginum siani, ia panginuman opadan nai baru mau marhite-hite mudar, nani sehok kumokopamu, baik kasani dosa, sai baik kamu masongoni, baik parningotamu na diau. Atong Roma hamu, nungara de sudi ida jala dai hamu madenga basa ni debata Roma hita tujolo sa 10 halak dia kaya nakon nami na sumakatidako kaporsiaw dope unang majudoho na sida marede mahita.
siai ibana asa dihamu kemudian nasora Dinok kuasa Yesus Kristus dalam Kristus Tuhan na panamihon perbedaan yang laksanakan roh. kata Yesus Kristus dalam hamba dalam badan daging bumi dan Dinok kuasa Yesus Kristus dalam dalam imasya dalam dar hidup bangunan nan siai iseh ibana bayan hasas asa dihamu di mana mengaramu nasora sudah dalam takut asa dihamu angguan amin Asiroham dia Jesus tumpah ia
Dari dulu lain asesan Mama ngaramoti jalapahon pangaramoti. Hidop Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jalapangan ma dati kudui dan leo Tuhan Mama ngaramoti jalapahon hamuna maka posiai di mana asa di hamu anguluan na sorasuda. Amin. Dalam
Padihamu, Tuhan, Hidup kuasa Yesus Kristus jalo hampa jalapangan daging budui dan lewat pengamatian Tuhan lima mengarang putih jalapahon ton hamna maka porsiai ibadah asa di kamu aku dua naso rasuka Amin. Hidup kuasa Yesus Kristus jalo hampa jalapangan mah Hidup
hamu. Kedua, Amin. Ulang hamu di bagasan kami. Mangaramoti, jala pahon kon rohamuna, maka posiayu dengan rasa dihamu, lagu luar, rasa rasudah. Amin. Ulang paham maka sadar. Jesus.
Bayan nasisani dosa Ima mangaramoti Jala pahon kono hamuna Maka posiahi dimana Asa dihamu Aku Tuhan Naso rasu Amin Ulak tahap kita dasarkan Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mah jala inum hamu siani. Mudar kudoi. Nani useo Tuhan matean humokop hamu. Bahen hasesan di dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Asa di hamu. Hangoluan naso rasuda. Amin. Ulak tahap kita dasarkan. Dok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mah jala inum hamu siani. Mudar kudoi. Jesus Tuhan di Sen Mara
mahamu di bagasan dami. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamma jala inung hamu siani. Udar kudui dan useo hamatean pokok. Pahina sesani nusamu. Imama karaboti jala pahoton rohamuna. Maka porsiai ibana. Asa dihamu. Paguluan nasora sudah. Amin ulang tahun di bagasan dami. Hidup Tuhan Yesus Kristus Amin ulang tahun di bagasan dami. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamma jala inung hamu siani. Udah kudui dan useo hamatean pokok. Pahina sesani nusamu. Imama karaboti jala pahoton rohamuna. Maka porsiai ibana. Asa dihamu. Amin ulang tahun di bagasan dami. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamma jala inung hamu siani. Udah kudui Pahina jala pahoton maka porsiai asa dihamu. Amin ulang tahun di bagasan dami. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamma jala inung hamu siani. Udah kudui nani useo hamatean pokok. Pahina sesani nusamu. Imama karaboti jala pahoton rohamuna. Maka porsiai ibana. Asa dihamu. Paguluan nasora sudah. Amin ulang tahun di bagasan dami. Rohasi
Victor hita hinor honi mudarai dibae ni sai pujio ni pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenaku do Tuhan debata olat nyoro di saliling-lilinga. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor ho madamena tutod di munabi. Amen. Rak mahita majalang dongata na di siamu doho di sabula kanan laos madok rak mahita madok selamat hari Natal.